le bœuf roi, durant la journée, porte avec orgueil son cadran clair. C'est sa médaille de roi du tir. C'est son scapulaire brodé. C'est sa croix pectorale d'évêque qui domine un vaste diocèse. Quand le jour va finir, debout dans l'air, le beffroi se souvient du passé et s'exalte. À d'autres, la mémoire est lourde et les empêche. Il est toujours lui-même, et dans son armure de briques, il se rêve héroïque. Le crépuscule devient blême. L'ombre peu à peu s'accroît et s'attaque au beffroi. Mais lui se défend, songe, à ses fastes célèbres. Il lutte contre l'assaut des ténèbres et l'or vaste de son cadran. Parmi les pierres trop dociles s'encadrant, est un bouclier grâce auquel il se prolonge. Mais l'ombre triomphe, la nuit règne, et le beffroi sent sur ses pierres, qui sont nocturnes, comme le firmament, s'encadrant luire pâlement, comme un globe mort, comme une autre lune.